My garlic plant ខ្ទឹមស it was planted back in November ដាំតាំងពីខែ11 ចេញផ្កាយ it produce scape in a couple months it will be picked ready to be picked 2-3 ខែទៀតដកបានហើយ that's my garlic plants ខ្ទឹមសរបស់ខ្ញុំ This is my ostrich fern that I picked from the woods, grow in my garden. ដើម ostrich ដកពីព្រៃមកដាំនៅផ្ទះដកទៀតហើយ Ramps ខ្ទឹមព្រៃដកពីព្រៃយកមកដាំនៅផ្ទះ It's growing. This is my garden. Today is May 24, 2022. ចំការដំណាំក្រោយផ្ទះថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី24 ខែ 5 ឆ្នាំ 2022 Pumpkin plant ល្ពៅ Strawberry some more garlics and pepper ដើមខ្ទឹមសហើយនិងម្ទេស Asian eggplants ដើមទ្រាប់ My mushroom សិតរបស់ខ្ញុំនឹងសាកដាំ I'm experiment these 2 different kind of oyster yellow oyster and white oyster that I picked from the woods ផ្សិតមាន2យ៉ាងផ្សិតពណ៌សនិងផ្សិតពណ៌លឿងយកមកដាំសាកលោមើល This is pepper plant ម្ទេស100 pepper plants ម្ទេសនេះ100ដើមយើងដាំ កន្លែងនេះអត់ទាន់ដាំអីទេ It's not yet still in progress អត់ទាន់ហើយទេ Some more eggplant ទ្រាប់ទៀតដើមទ្រាប់ This
at that space យើងនឹងដាំ Thai melon កន្លែងនេះយើងនឹងដាំត្រសក់ស្រូវហើយនឹងត្រឡាចចាំមើលសិនយើងនឹងធ្វើដីដាំត្រសក់ស្រូវអានេះ goji berry នេះមានផ្កាហើយដើម goji berry This pepper here is not spicy. It's really good. ម្ទេសនេះអត់សូវហឹរទេល្មម Not so spicy. And it's only that big. That's it. ទូចឃើញទូចទេ